بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 32-гӀа йолу мажлис ю, Шам-махка схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолчу мажлисехь хьехийра вай бусалбачу наха Димашкъ-гӀала схьаяккхар. Димашкъ-гӀала схьаяьккхинчул тӀаьхьа бусалбачу нахана юккъе боьжна болу къовсам а, шеконех ларбалархьама цара бина болу тамашийна сацам а бийцира вай. Цул тӀаьхьа Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, керла хӀоьттина долчу хьолаца догӀур долчу кепара шен эскар дийкъира. Шурахьбил ибн Хьасанат Иордане дӀавахийтира цо, Ӏамр ибн ал-Ӏас Филистине дӀавахийтира цо, Язид ибн Аби Суфьян Димашкъ-гӀалахь куьйгалхо хӀоттийра цо. Ткъа ша Халид ибн ал-Валидаца Димашкъ-гӀалахь сецира иза, тӀееана йолу шело дӀаяллалц. Ткъа шело дӀаяьллачул тӀаьхьа Димашкъ-гӀалан къилбаседа агӀор Ӏоьхкуш йолчу гӀаланех уггаре чӀогӀа гӀала схьаяккха меттахвелира иза. Хьимс-гӀала схьаяккха меттахвелира иза. Халид ибн ал-Валид шен эскаран хьалхарчу тобанан коьрте а хӀоттийна, Хьимс-гӀала дӀахьажийра цо, ткъа ша дукхахдолчу эскарца цунна тӀаьхьагӀор волуш вара иза. Халидан, радияллаху Ӏанху, Димашкъ-гӀалара Хьимс-гӀала дӀаваха шена хьалха ши некъ гира. Хьалхара болу некъ Ас-Самава олуш йолчу гӀамар аренаш йистехула боьдуш болу некъ бу. Цу заман чохьа адам дехаш некъ бу иза, тешаме некъ бу иза, боца некъ бу иза. ШозлагӀа болу некъ иза чухула боьдуш болу некъ бу. Ал-БикъаӀ олуш йолу тогӀи чухула а болий, БаӀалбак-гӀалахула а болий, цул тӀаьхьа Жусия олуш йолчу гӀала а кхочий, тӀаккха Хьимс-гӀала дӀакхочу и некъ. ХӀара мелла а беха некъ бу, кхераме некъ бу. Амма хьал иштта доллушехьа, Халида хӀара кхераме беха некъ хаьржира, хӀунда аьлча БаӀалбак-гӀалахь румхойн эскарш ду, иштта Жусия олуш йолчу гӀалахь а румхойн эскарш ду. И эскарш шен букъа тӀехьа а дитина, Хьимс-гӀала ваха лууш вац Халид. Уггаре хьалха шен букъа тӀехьа долу и румхойн эскарш дӀадаха лууш ву иза. Цундела и беха некъ хаьржира цо. Иштта Димашкъ-гӀалара Хьимс-гӀала дӀаваха новкъа велира Халид. Уггаре хьалха БаӀалбак-гӀалана тӀекхечира иза. БаӀалбак-гӀалана ша тӀекхаьчча, цигахь румхойн эскар ца карийра цунна. Румхойн эскарех цхьа кӀезиг йолу тоба бен яцара БаӀалбак-гӀалахь йисина. И тоба Халида шен эскар юккъера 50 тӀемалочуьнца эшийра. Цу белхо гойту вайна БаӀалбак-гӀалахь йисина йолу румхойн тоба гуттара а кӀезиг тоба хилар. Цул тӀаьхьа жимма хан яьлча, БаӀалбак-гӀалахь болчу наха Халидаца жизьят тӀехь барт бира. И гӀала ша схьаяьккхинчул тӀаьхьа Жусия олуш йолчу гӀалана тӀевахара Халид. Цигахь а румхойн эскар ца карийра цунна, цхьа кӀезиг тоба йиссалц. И тоба а Халида АллахӀан пурбанца эшийра. Цул тӀаьхьа Хьимс-гӀала дӀакхечира иза. Хьимс-гӀала Халид дӀакхачарца вай хьехийна болу боцучу новкъа вогӀуш волу Абу Ӏубайдат схьакхечира. Бусалбачу наха го лаьцна 18 де даьллачул тӀаьхьа Хьимс-гӀалахь болчу наха бусалбачу нахаца жизьят тӀехь барт бира. Иза чӀогӀа тамашийна хӀума дара. Оццул сиха Хьимс-гӀалано шен кевнаш бусалбачу нахана хьалха дӀадастар, хӀунда аьлча Хьимс-гӀала чӀогӀа гӀала яра иза. Цу гӀалахьа нахана даа а, мала а, шайн дахаран мел оьшуш хӀума а долуш дара. Амма 18 дийнахь бен дуьхьало ца еш, бусалбачу нахана хьалха шайн гӀалан кевнаш дӀадаьстина цара. ХӀунда аьлча румхойн эскар шайн гӀала лар ца еш дӀадахана дела. БаӀалбак-гӀала Ӏадда а йитина, румхойн эскар дӀадахана гира вайна. Цул тӀаьхьа Жусия олуш йолу гӀала Ӏадда а йитина, румхойн эскар дӀадахана гира вайна. ХӀинца Хьимс-гӀалахь гуш ду вайна, Хьимс-гӀала Ӏадда а йитина, румхойн эскар дӀадахана. Румхойн эскарш и гӀаланаш Ӏадда а йитина юхадовларан шен бахьана ду, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехьа хьахор ду вай иза. Иштта 15-гӀачу хиджри шарахь, РабиӀу-Сани олуш болу бетта 21-чу дийнахьа бусулбачу наха Хьимс-гӀала схьаяьккхира. Хьимс-гӀала схьа а яьккхина, бусулбачу нехан эскарш цу гӀалан чу даханчул тӀаьхьа, бусулбачу нехан тӀемалойх цхьа тӀемало базар юкъаваьллера. Базар юкъаваьлча, цу базарахь духкуш Ӏежаш гина, Ӏаж безабеллера цунна. Амма и Ӏаж эца тӀевахча, шен киснахьа цу Ӏежах дӀабала мах ца карийра цунна, цу Ӏежах дӀадала ахча ца карийра цунна. ТӀаккха шен коьрта тӀера гӀем схьа а яьккхина, и гӀем дӀакховдийра цо и Ӏаж бухкуш волчуьнга. Ша ахча а дохьуш схьавеачхьана, хьоьгара шен гӀем схьаоьцур ю ша аьлла. Ткъа и Ӏежаш духкуш верг чӀогӀа кхеравеллера, шайгара гӀала схьаяьккхина долчу эскарна юккъара герзах воьттина тӀемало шена хьалха дӀахӀоьттича, кхеравеллера иза. Хьайн гӀем схьаэца, Ӏаж схьаэца, шена цхьа а ахча а ца оьшу, дӀагӀо, элира цо. Амма и бусулба тӀемало ша ахча схьадаллалца, цуьнгахь шен гӀем Ӏад ца йитча, Ӏер волуш вацара. Иштта цуьнгахь шен гӀем Ӏадда а йитина, дӀа а вахана, ахча а дохьуш схьа а веана, цуьнан Ӏежа мах дӀа а белла, шен гӀем схьаийцира цо. Ткъа цу кепара юкъаметтиг бусулбачу наха шайца лелош гича, цу кериста стага ийман диллира. И болх гина болу цу гондахьа хилла болчу кериста наха а ийман диллира. Кху белхо гойту вайна цу заман чохь хилла болу бусулбачу нехан кхетам, цу заман чохь хилла долу бусулбачу нехан эскарийн амал. Хьимс-гӀала схьаяьккхинчул тӀаьхьа Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, Шурахьбил ибн Самт олуш верг вахийтира Аль-Джазира олуш долу латта схьадаккха. Цу заман чохьа персой пачхьалкх куьйга кӀел догӀуш долу. Иштта Майсарат ибн Масрукъ олуш верг вахийтира цо Хьалаб-гӀала схьаяккха. Цул тӀаьхьа Ӏумаре кехат дахьийтира цо, Хьимс-гӀала схьаяккхарца кхаъ боккхуш, кхидӀа латтанаш схьадаха ша эскарш дахийтина хилар цунна хоуьйтуш. Абу Ӏубайдата шен кехат тӀехь Ӏумарна довзийтира Хьимс-гӀала дуккха а бехаш нах болуш, дуккха а дика гӀепаш йолуша дика гӀала хилар. И дика гӀала шаьш атта схьаяьккхина хилар а. Цул тӀаьхьа элира цо шен кехат дӀадерзош: «ونسأل الله مالك الملوك وناصر الجنود». Паччахьаш шен керахь болчу эскаршна гӀо деш волчу АллахӀе доьху вай, «أن يعز المسلمين بنصره», шен толамца бусулбачу нехан сий дар, «وأن يسلم المشرك الخاطئ بذنبه», шен къаца гӀалат ваьлла волу мушрик стаг бусулбачу нехан кера кхачавар. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, кху шен къамелаца билгалдоккху вайна: АллахӀа мушрик нах бусулбачу нехан кера кхачабаран бахьана цу мушрик нахера дийлина къинош хилар. Ширк дина цара, къаркъанаш мийлина цара, хьакъ йиъна цара, зулам дина цара, нахана тӀехь кураллаш йина цара, иштта дуккха а, дуккха а къинош дина цара. Цундела АллахӀа бусулбачу нехан кера кхачийна уьш. Ткъа бусулбачу наха а цу кепара долу къинош лелийча, АллахӀа церан мостагӀчун кера кхачор бу уьш, уьш бусулба балахь а. Къадисият тӀаме доьдуш долу эскаре ша дахьийтина долу кехат тӀехь Ӏумар, радияллаху Ӏанху, билгалбаьккхинарг а иштта кхетам бу. Ӏумар аьлла шен кехат тӀехь: «وآمرك ومن معك أن تكونوا أشد احتراسا من المعاصي منكم من عدوكم». СаӀд ибн Аби Ваккъасе боху Ӏумар: «Хьоьга а, хьоьца болчаьрга а амар до аса, шайн мостагӀчухчул а чӀогӀа къинойх ларло», – аьлла. «فإن ذنوب الجيش أخوف عليهم من عدوهم». Боккъалла а эскаран къинош цу эскаран кхераме ма ду, цуьнан мостагӀчул а чӀогӀа. «وإنما ينصر المسلمون بمعصية عدوهم لله وطاعتهم لله». Боккъалла а бусулбачу нахана толам хуьлуш ма бу, цу бусулбачу нехан мостагӀа АллахӀан Ӏеса хилар бахьана долуш, ткъа бусулба нах шаьш а АллахӀан муьтӀахь хилар бахьана долуш. «ولولا ذلك لم تكن لنا بهم قوة». Нагахь хьал иштта дацахьара, и мостагӀа эшо вайн ницкъ хир ма бацара. «فعددنا ليس كعددهم». Вай дукхалла цу мостагӀчун дукхалла санна яц. «وعدتنا ليست كعدتهم». Вай кечам, вай гӀирс, вай герз церан кечам, церан гӀирс, церан герз санна дац. «فإن استوينا في المعصية». Ткъа Ӏесаллехь вай цхьатера дӀанисделча, цара санна къинош вай летийча, كان لهم الفضل علينا في القوة. Ницкъехьа уьш вайл а гӀолехь хир бу, вайл а тоьлуш хир бу, вайл а чӀогӀа хир бу уьш. وإلا ننصر عليهم بفضلنا لم نغلبهم بقوتنا. Нагахь АллахӀа вай царел дика а хилла, вайна гӀо ца дахьа, вай ницкъаца вай уьш эшор бац шуна. فاعلموا أن عليكم في داركم حفظة من الله. Шуна хаийла, АллахӀа кху дуьнен чохь шуна тӀехӀиттийна, аша лелориг дӀаяздеш малайкаш дуй. ولا تقولوا إن عدونا شر منا فلن يسلط علينا. Аша ала а ма олийла, вай мостагӀа вайл а вон ву, цундела АллахӀа вайна тӀетосур вац иза. فرب قوم سلط عليهم شر منهم. Мел къам ду, АллахӀа цул а вониг шена тӀетесна. وقد سلط الله المجوس عبدة النار على بني إسرائيل. АллахӀа цӀаран Ӏибадат деш болу мажусаша Бану Исраилан тӀетесна шуна. وكانوا شرا منهم. Ткъа цӀаран Ӏибадат деш болу и мажусаша цу Бану Исраилал а вон бара шуна. فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ТӀаккха хӀусамаш юккъехь бохамаш деш цӀеш Ӏенош лелийра уьш. Кхочуш хила яьлла АллахӀа йина чӀагӀо яра иза. Ӏумара кху къамелехь билгал долу вайна. АллахӀа шена толам луш долу эскар, иза АллахӀаца хӀоттаделла эскар хилар. АллахӀан муьтӀахь долуш долу эскар хилар. Къиношна генахь лаьтташ долу эскар хилар. Шегара цхьа къа доьжча, шегара цхьа гӀалат даьлча, тоба дан сехлуш, АллахӀе дерзар сихдеш долу эскар хилар. Ткъа къинош летош берш, Ӏеса лелаш берш, АллахӀан дозанаш хедош берша, АллахӀа церан мостагӀчун кера дӀалуш хилар. Уьш бусулба балахь а, церан мостагӀа уггаре боьха керист валахь а, Ӏумара ма-аллара, церан мостагӀа цӀаран Ӏибадат деш волу мажуси валахь а. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, иштта кхаъ боккхуш, кхидолуш долу латтанаш схьадаха а ша эскарш дахийтина хилар хоуьйтуш дахьийтина долу кехатна Ӏумара чӀогӀа тамашийна жоп даийтира. АллахӀан хастам бина, пайхамарна салават диллина, элира Ӏумара: أما بعد, цул тӀаьхьа, فقد بلغني كتابك تأمرني فيه بحمد الله على ما أفاء علينا من الأرض وفتح علينا من القلاع ومكن لنا في البلاد وصنع لنا ولكم وأبلانا وأبلاكم من حسن البلاء. Ахь даийтина долу кехат схьакхечира соьга. Цу кехат тӀехьа соьга АллахӀан хастам бе бохуш вара хьо. АллахӀа вайн латтанаш схьадаларна, дуккха а гӀебаш дӀаястарна, лаьтта тӀехь вай чӀагӀдарна, шуна а, тхуна а АллахӀа дика дарна, вайн массарна а АллахӀа сийлахь болу, хаза болу толам баларна. فالحمد لله على ذلك حمدا كثيرا ليس له نفاد ولا يحصى له تعداد. И ша долу белхаш АллахӀа вайн даларна дуккха а болу хастам бу-кх АллахӀан. Шен чаккхе йоцуш болу, цхьаьнгга а иза багарбаллур боцуш болу. وذكرت أنك وجهت الخيول نحو البلاد التي فيها ملك الروم وجموعهم، فلا تفعل. Румхойн тобанаш а, паччахь а волчу махкашка айхьа эскарш дахийтина хилар а хьахийра ахь. Ма дахийталахь и эскарш цу махкашка. ابعث إلى خيلك فاضممها إليك، وأقم حتى يمضي هذا الحول ونرى من رأينا. Хьайн эскаршна тӀехь хабар дахьийти, хьайна тӀе схьагулде хьайн эскарш. ХӀара шо дӀадаллалца хьо волччохь саца а саца, цул тӀаьхьа тхайна хетарг оха аллалц. ونستعين الله ذا الجلال والإكرام على جميع أمرنا. Сийлахь воккха хиларан а, кхоччуш хиларан а куьцнаш шегахь долуш волчу АллахӀера гӀо лоху вай, вай массо а белха тӀехь. والسلام عليك, аьлла, иштта жоп яздира Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдате. Цу хан чохьа Шам-махкахь долуш долу тӀемаш совцош ву Ӏумар, радияллаху Ӏанху. ХӀунда аьлча цу хан чохь Персойн махкахь хӀоьттина долчу хьоле вай хьаьвсича го вайна, Персойн уггаре воккха тӀеман куьйгалхо Ростам даккхий эскарш вовшах тухуш. Цу заман чохь Персойн махкахь долу бусалбачу нехан эскар 32 эзар тӀемало бен вац. Амма Ростам вовшах тоьхна болу персойн тӀемалой 240 эзар тӀемало ву. Иштта Персойн махкахь бусалбачу нехан хьал чӀогӀа холчудаьлла, кхераме хилла. Цундела Персойн махкахь болчу бусалбачу нахана Шам-махкара гӀо оьшуш хилахь аьлла, Ӏумара Шам-махкахь тӀемаш совцадайтина. Ӏумар шега дина долу амран муьтӀахь а хилла, Абу Ӏубайдата Шам-махкахь тӀемаш совцийна. Ткъа Абу Ӏубайдат тӀемаш совцийнера аьлла, ХӀиракъал совцор дуй тӀемаш? Филистин, Иордани, Димашкъ, Хьимс шегара схьаяккхарна реза а хилла Ӏер вуй ХӀиракъал? Я эскарш вовшах тухур ду цо, бусалбачу нехан царна дуьхьал латта ницкъ кхочур боцуш долу? И шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.